Siamai, diolch yn fawr am y gwylio am y dri hwn. Mae'r heddiw yr unfed ar 20 o'r fus Tachwedd 2024. Felly, unwaith yn y fideo hwn, dwi'n mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r gwmwisiad sydd yn rhedeg unwaith yn y porio'r lleol gyda'r enw trhelptxhtml. Felly, gyda'r fath o technoleg neu y pensaerniaeth hwn, rydyn yn gallu rhedeg y dudalen wefan hon yn unrhyw le, yn unrhyw llwyfan. Enghraifft, os rydyn yn defnyddio Windows llwyfan, rydyn yn gallu rhedeg dim ond trwy'r clicio ar dudalen, unwaith yn y bygell, a wedyn i agor yr ffeil neu yr wefan neu tudalen unwaith yn y porio fel hwn, ac felly rydyn yn gallu ei rhedeg yn uniongyrchol heb unrhyw pecyn neu'r ystyniadau neu'r mewnpyrgyniadau neu'r unrhyw fath o'r ychwanegaeth ychwanegol. Felly yr unfan yma, mae'n dim ond yn ffeil HTML sydd yn rhedeg unwaith yn porio hwn, ac mae'n rhedeg yn hollol gwblhwyr iawn ar Windows fel y mae ac hefyd yn gallu gwneud yr un peth ar gyfundrefnyddiaeth eraill fel enghraifft unwaith yn Linux hefyd, ac hefyd dwi'n dyfalu unwaith yn Mac OS, ond mae'n angen i mi i grybwch ar y pwynt hwn os ydyn eisiau i rhedeg unrhyw tudalen wefan gyda'r JavaScript allanol. Felly, unwaith yn y llwyfan Android, mae angen i ni i rhedeg rhyw fath o'r gwenydd lleol. Efallai fydd y sefyllfa hon yn newid yn y dyfodol, ond ar y foment ar fy'r gwastad-lun neu'r dilllangiad o'r Android, dwi'n yn rhedeg yr Android dilllangiad 13, Android version 13, ac ar gyfer hynny, oherwydd dwi'n yn rhedeg neu yma'r dudalen wefan HTML yn cyferio at yr ffeil JavaScript allanol trwy'r script tag, defnyddio enghraifft y tag script unwaith yn y cod HTML, ac wedyn rydyn yn ymbenodi y lleoliad neu cyferiad o'r ffeil allanol JavaScript unwaith yn yr gosodiad source neu tarddiad neu src unwaith yn y cod tarddiad. Felly, ac efo hynny, yn yr arferol yn yr llwyfannau eraill, rydyn gallu cerchu y JavaScript oddi wrth yr bygell, ond ar y llwyfan Android, mae angen rhaid i ni i wneud hynny unwaith yn gwenydd lleol. Felly, ar gyfer y gwenydd lleol ar Android, dwi'n defnyddio yr app gyda'r enw Simple HTTP Server, sef yr unfan yma, ac mae'n gweithio yn weddol wych ar fy'r ffôn symudol, ac fel HTTP server neu gwenydd, mae'n sonio fel rydyn yn defnyddio rhyw fath o pensaerniaeth, lle rydyn yn defnyddio yr personaeth o'r nawddwr neu cleiant, ac hefyd yr gwenydd neu'r server, ond nad ydy'r achos fan yma rydyn eisiau yr gwenydd HTTP hwn dim ond ar gyfer swyddogaeth lle rydyn gallu dim ond cerchu rhyw ffeil JavaScript allanol unwaith yn cyfundrefn ffeil ar gyfer y dudalen HTML. Nad angen rhaid i ni wneud yr un peth unwaith yn y llwyfannau eraill fel Linux neu fel Mac OS neu fel Windows, dim ond ar y llwyfan o Android. Felly, ar gyfer hunain, beth oedd wedi ei cwblhau unwaith yn y fideo diwethaf ynglyn â'r trhelptxhtml fan yma. Dyma'r dudalen wefan. Beth rydyn yn gyflawni unwaith yn y fideo diwethaf oedd i ychwanegu yr botwm i ymrhoi neu ymdostwng fan yma, lle rydyn yn gallu pwysio arno fe i allbynnu yr ffurfiadaeth o'r testyn unwaith yn y ffurfiadaeth o HTML, efallai os rydyn eisiau i dewis air Gymraeg unwaith yn y rhestr o eiriau ar gyfer y gas Saesnig, rydyn gallu mewn ysod yr wrthnod, yr unigolyn nod, tiflaen o'r gar Gymraeg, a wedyn pwyso ar y botwm i ymrhoi, a dyna ni, mae gyda ni yr
gair Saesnig yn ei orllewyd i mewn yn lliw glas, ac wedyn hefyd mae gyda ni gair i mewn yn Gymraeg, ac hefyd os nad ydy'r gair Cymraeg wedi ei dewisid gyda'r gair Saesnig, felly ydyn yn ei mewnosod i mewn yn y blwch fan yma yw anwybyddu ar gyfer tro nesaf. Felly, ynglyn â'r troedfedd nesaf, dwi'n gallu docfyneddu rhain i mewn yn yr ffeil ar gyfer readme neu changelog. Felly, dwi'n gallu mordio i'r ffeil i'r pregell ar gyfer hynny, oherwydd dwi'n defnyddio sigwyn, os ydyn yn rhedeg y clymun uname, namin s. Hwn, felly mae hwn yn arddangos i ni ydyn ni'n mewn yn cracking bash i mewn yn sigwyn, felly os ydyn felly yn morio i'r sig drive, ac wedyn ac wedyn users, ac wedyn administrator, ac wedyn HTML proj, ac wedyn ar ôl hynny trhelp fel hwn. Felly dyma'r lle ydyn yn datblygu yr cod taddiad fan yma. Felly, dwi'n gallu golygu yr ffeil changelog fel hwn. Felly, ar gyfer yr dyllangiad nesaf, os ydyn yn rhedeg a gorchymyn i mewn yn y cregyn bash ychwanegol mewnol fel hwn, enghraifft git reflog fel hwn. Felly, mae'r osbyniad hwn yn arddecau i ni ydyn arfament ar yr dyllangiad o'r dydym 2, felly dwi'n meddwl y dyllangiad nesaf yw dydym 3, felly ydyn yn gallu deiblygio gwybodaeth fan yma fel hwn, ac wedyn ydyn yn gallu ei gludo mewn yn yr ffeil ar gyfer y changelog .md fel hwn, ac oherwydd ydyn yn defnyddio ffurfiodaeth o'r markdown neu nodi i lawr fel hwn, mae'r dwbl stwnch nod fel hwn yn cynrychioli yr ail peniad fel hwn. Dyna ni, ac wedyn ar gyfer yr dyllangiad nesaf, sef dydym 3, felly ar gyfer hyn, dwi'n meddwl ydyn yn gallu ymadael oddi o'r ffeil hwn, ac wedyn ydyn yn gallu rhedeg tmarks fel hwn. Ac wedyn ydyn yn gallu creu yr ail panel ar gyfer yr tmarks trwy'r mewnbynnu Control B neu rheoli B fel hwn, ac wedyn ydyn yn gallu mewnbynnu canrannod fel hwn, a dyma'r panel ar y ochr dde yn newydd, yr ail panel. Wedyn ydyn yn gallu addasu yr led o'r panel hwn trwy unwaith eto mewnbynnu Control B neu rheoli B, ac wedyn gyda'r dau bottom hyn yn ei cynnalwyd i lawr, ydyn gallu pwso ar y saeth i'r dde. Felly, i addasu ehangder neu'r led o'r panel fan yma, dwi'n yn cynnal i lawr y rheol neu Control a B, ac wedyn yr saeth i dde. Ac wedyn, dwi'n yn gallu unwaith eto morilio i'r pregell ar gyfer yr HTML fel hwn. Ac wedyn, i mewn yn yr pregell ar gyfer trhelptxhtml, dwi'n yn gallu adolygu changelog.md fel hwn. Ac nawr, os dwi'n gallu llusgo yr holl terfynach i'r ochr chwith fel hwn, ac wedyn dwi'n gallu llusgo yr ffenestr ar gyfer yr portwr fel hwn fan yma,
Felly, dwi'n gallu cymharu y dau ohonynt i mewn yn yr un ardal. Felly, ar y ochr chwith, dwi'n wedi ychwanegu swyddogaethau dwi'n eisiau ychwanegu i mewn yn dudalen gwefan fan yma. Yn gyntaf, mae angen i mi, dwi'n eisiau i ychwanegu y swyddogaeth o'r hunan achub oddi wrth yr dillangiadau neu'r fersiynau o blaen cynerach pan ydyn yn bwyso ar y botwm i amrhoi i achub yr dillangad neu'r trwydogaeth neu'r fersiwn o blaen o'r testyn hynny, ac rydyn yn gallu gwneud hynny trwy defnyddio o gwrchrych yr ystorfa leol i mewn yn y poriwr, lle rydyn gallu bopeth i mewn yn yr ystorfa i mewn fel rampar o'r poriwr. Ac wedyn, ac yr swyddogaeth newydd, dwi'n eisiau i ychwanegu i mewn yn y bloc fan yma gyda'r pendiad yr new vocab neu erfa newydd. Felly, rydyn gallu ar enghraifft cynyddu yr erfa newydd neu ychwanegu ac erfa newydd ar gyfer cechu o'r geiriau ar gyfer y geiriau Saesneg, ac wedyn ar gyfer y trydydd mewnodiad fan yma. Dwi'n meddwl mae'n angenrhaid pan dwi'n rhedeg y dudalen hon i mewn yn yr ffôn symudol, mae'n edrych yn weddol wal os dwi'n enghraifft clicio ar y icon hwn i troi edrychiad oddi o'r edrychiad ar y dechrug i mewn yn y poriwr i edrychiad i mewn yn yr ffôn symudol. Felly, mae'r hwn yn edrych yn wal oherwydd mae'n y lled o'r dudalen yn rhy eang ar gyfer y lled o sgrin ar y ffôn symudol. Felly mae angen i mi hefyd i addasu yr edrychiad o'r dudalen hynny ar ffôn symudol. Felly, y troedfedd nesaf yw i barhau gyda'r datblygiad o'r swyddogaethau newydd hyn i mewn yn y cymwysiad hwn. Felly nawr, ynglyn â'r cyfathasiad o'r gwrthrychau neu yr gwrthrych reoli ar ffôn symudol, dwi'n meddwl ar gyfer model o'r ffôn symudol, mae'n fwy tebygol os dwi'n defnyddio oddi wrth y rhestr o'r modelu o'r ffonau symudol hyn, rhywbeth fel y Samsung Galaxy S8 fel hwn. Ac felly, ac wedyn dwi'n gallu oddi wrth yr denu i mewn, dwi'n gallu dewis y faint fel 50 y canran, 50 y cant fel hwn. Ac wedyn oddi wrth yr efelychiad fan hwn, fan yma, dwi'n gallu gweithio i cyfathasu yr arddangosiad o'r dudalen wefan. Felly nawr, os dwi'n symud i'r paneli ar yr ochr chwith neu'r ochr dde ar y T-Max, dwi'n gallu ymadael oddi wrth yr changelog.md fel hwn, ac wedyn dwi'n gallu dechrau i adolygu y trhelptxhtml fel hwn. Nawr, i mewn yn y ochr dde, gyda'r dudalen wefan a ddangoswyd i mewn yn y ffurfrydaudd o'r efelychiad ar gyfer y ffôn symudol. Felly, os dwi'n llusgo'r poriwr i'r chwith fel fan yma, felly ar y gallwch gweld mae'r hwn yn bodoli i mewn yn ymgylchiad o'r dablogwr i mewn yn y poriwr Chrome neu'r environment developer environment mewn Chrome. Felly, i mewn fan yna, rydyn yn gallu dewis fodd o'r arddangosiad o'r dudalen wefan. Fan yma, dwi'n wedi dewis yr un ar gyfer yr Samsung Galaxy S8 ychwaneg, ac fan yma, os dwi'n clicio ar y saith i lawr, dwi'n gallu dewis yr faintiolaeth o'r 75 y cant. Felly, mae'r hwn yn galluogi mi i edrych ar y dudalen fan hwn, ac wedyn i gwerthuso yr cynllun o'r gwrthrychau ar y dudalen fan yma. Felly, ynglyn â'r newidadau diwethaf i mewn yn y dudalen hon, dwi'n wedi symud yr botwm ar gyfer ymrhoi i lawr oddi ochr.
I roi ychydig fwy o'r gofod ar gyfer y 3 blwch fan yma. Felly ar gyfer hyn, dwi'n wedi ychwanegu union yn tudalen wefan yn y ffeil HTML graniad ar gyfer dull neu style. Felly ar llinell 3 mae gyda ni y dechreuad o'r style tag. Ac union yn y fe, dwi'n benodi tagiau I gyd sydd yn o'r fath o span neu rhychwant I fod yn y maint o'r 90% ac hefyd ar gyfer blwch testunau gyda'r tag text area neu archwyneb neu ardal o'r testun. Mae gyda ni maint o'r ffont I fod yn 80% ac wedyn uchder I fod yn 100 pixel. Ac wedyn, os ydyn edrych I lawr, dwi'n wedi larpio tagiau ar gyfer span rhwng destunau neu labelu fel English text input ac hefyd y blwch ar gyfer ignore I anwybyddu y geiriau union yn y blwch yn isod ac wedyn y blwch ar gyfer erfa newydd sef mae gyda ni fan yma peniad ar gyfer hynny ac hefyd dyma'r tag ar gyfer toriad neu break neu line break lle ydyn yn gallu defnyddio fe I osod botwm I ymrhoi yn isod i'r blwch. Wedyn ar y pwynt hwn, dwi'n wedi ychwanegu y swyddogaeth lle pan ydyn yn clicio ar y botwm sydd yn isod, sef yr ail botwm ymrhoi fan yma yn isod, felly beth sy'n digwydd yw yr yn synhwyro ar gyfer yr archnod unigolyn nod fel hwn, union yn gair Gymraeg, os mae e'n bodoli wedyn arnyn yn ei arddangos union yn testun yn isod, union yn rhyfeddau sydd yn wedi ei rhyfeddaiddwyd gyda'r HTML, ond hefyd fy syniad yw os ydyn yn gallu adeiladu rhyw fath o erfa newydd lle ydyn gallu ei propagaethio union yn y blwch yn isod gyda'r enw new vocab fan yma. Felly os ydyn gallu gwneud hynny, felly ydyn gallu enghraifft cadw y rhestr o'r eriau efallai newydd I ychwanegu union yn erfa enghraifft os ydyn dod hyd o ryw fath o'r gair Saesneg sydd nad yw gyda fe gair Cymraeg union yn y erfer a rydyn yn gallu cynsymled ac I adolygu testun union yn y blwch yn isod fel hwn enghraifft os ydyn eisiau gwybod neu ychwanegu y gair ar gyfer Saesneg flying a rydyn gallu ychwanegu un fel hwn ac yn gweithlaw mewnbynnu unigolyn nod ac wedyn rhywbeth fel gair ar gyfer flying hedfan fel hwn ac wedyn ydyn gallu rhoi hwn I fod enw gwriaeth fel hwn. Felly ydyn gallu gwneud hyn fel hwn hefyd. Felly, pan ydyn yn ychwanegu geir Cymraeg yn y fodd hon, union yn y testun yn isod, felly dwi'n gallu casgu geiriau hyn union yn blwch ar gyfer erfa newydd. Felly nawr, os ydyn yn ychydig fel ar y ochr chwith ac wedyn ar y tudalen wefan, os ydyn pwyso ar botwm F5 i'w ddadebru, ac wedyn os ydyn nawr enghraifft yn troi gair Saesneg flying I fod yn un lle ydyn yn gallu dadansoddi arno fe trwy defnyddio o'r bibechnod ac wedyn os ydyn yn mewnysod dwbl blaen slash ac wedyn yr unigolyn nod ac wedyn ar ôl hynny os ydyn yn mewnysod y gair ar gyfer flying sef hedfan fel hwn ac dwi'n gwybod mae'r hwn yn berf ond hefyd yn y cytestyn hyn ydyn yn defnyddio hwn fel yr berf enw. Wedyn, nawr, mae angenrhaid I ni I blaen dodi y bychnod I flaen o'r gair Saesneg ac wedyn ydyn nawr yn gallu pwyso ar y botwm I amrhoi fel hwn. Felly nawr mae gyda ni gair flying yn
liw glas, ond hefyd gair Cymraeg, ac hefyd mewn yn y blwch ar gyfer new vocab. Mae gyda ni flying gyda'r hedfan hefyd fan yma. Felly nawr, fel ydych chi'n gweld, dwi'n wedi gwneud hyn amrywiaeth o weithio o blaen. Felly, beth dwi'n eisiau i gwneud nawr yw dwi'n eisiau i didoli yr gymwysiad mewn yn y blwch hwn, ac wedyn i unigryw reddio y gymwysiad mewn yn y didoliad hwn. Felly, ac efo hyn, mae angen i mi i datblygu yr ffythiant JavaScript newydd i wneud hyn. Felly, i meddolineiddio neu i modulareiddio yr contadiad, yn ytrach nac datblygu neu ysgrifennu yr ffythiant hwn mewn yn yr un dudalen wefan, fy'n eisiau i efallai creu yr taflun newydd ar gyfer yr JavaScript, ac wedyn i gynnwys y JavaScript fel hynny mewn yn yr HTML trwy'r tag script. Felly, ar gyfer hyn, mae'n angen i mi i creu taflun newydd ar gyfer yr JavaScript taflun newydd. Dwi'n gallu enghraifft mewn yn y Tmax hwn mewn bynnu neu pwyso ar y botymau yr control ac wedyn B neu rheol ac wedyn B, ac wedyn yr dwbl dyfnod fel hwn i ychwanegu y panel newydd, ac wedyn unwaith eto os ydyn ni eisiau i leihau y uchder o'r blwch hwn neu panel hwn, dwi'n gallu pwyso ar y botwm control B neu rheol B, ac wedyn saith i lawr yn un amser fel yn cynnal i lawr yr botymau i lawr gyda'i gilydd fel hwn. Ar y pwynt hwn, os dwi'n yn llusgo yr terfynach sigwyn i'r ochr dde, fel ydych chi'n gallu gweld, mae gyda ni ar y ochr chwithfan yma'r panel arall lle dwi'n yn gallu cadw y llygad a'r rhestr o'r bethau neu gorchwilion i gwblhau mewn yn y dillangad 3 fan yma. Felly, dwi'n canfod hwn yn hynod o defnyddiol. Felly, dyma'r efantais o defnyddio y Tmax lle ydyn ni'n gallu trefnu ffenestri yn trefnus iawn ar y ochr o'i gilydd, ac hefyd i cadw y gofod ar y dethfrig. Felly, ar gyfer y swyddogaeth hon, oherwydd os ni'n rhaglennu mewn yn y iaith JavaScript gyda'r code.file sydd yn terfynu gyda'r all.js. Felly, i dilyn yr arferiad, dwi'n mynd i greu pegell ar gyfer y tafluniau ysgrifennu mewn yn y iaith rhaglennu JavaScript gyda'r ffeiliau sydd yn terfynu gyda'r all.js. Felly, mewn yn y pegell cadaif ar gyfer defnyddio'r administrator, dwi'n mynd i creu yr pegell ar gyfer taflunau ar gyfer JavaScript gyda'r enw JS Proj fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i modrio yno fe fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i rhedeg yr gorchymyn neu yr defnyddio dolyn neu utility gyda'r enw git utils PHP ysgrifennud o'r blaen. Felly, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn nhw nawr, fel hwn, gyda'r namin N ar gyfer taflun newydd fel hwn. Felly, nawr, mae'n dweud, os gwelwch yn dach, mewnbynwch yr gwybodaudd neu i pwyso ar y dodiad ar gyfer yr awach. Felly, ar gyfer yr enw'r o'r taflun, dwi'n mynd i enw hwn rhywbeth fel enghraifft tx utils JS fel hwn ar gyfer JavaScript. Ac wedyn dwi'n mynd i derbyn ar gyfer yr ddisgrifiad mae'r tx utils JS yn amwylchu i'r hwyluso yr cyfreithio o testyn. Ac wedyn ar gyfer yr email dwi'n mynd i mewnbynnu fy e-post fel hwn. Ac hefyd ar gyfer fy enw. Ac wedyn ar gyfer yr enw'r o cyfrif ar GitHub. O hwn fel yma. Ac wedyn ar gyfer yr trwydded ar gyfer yr defnyddiad, dwi'n mynd i derbyn yr trwydded sydd yn MET fel hwn.
Felly, fan yma, os ydyn yn rhedeg ac ar neu ls namin AL i rhestru y gwysiad un yn bygell, mae gyda ni bygell newydd gyda'r enw txhtml.js. Wedyn, os ydyn yn malio yna fe fel hwn, ac wedyn i'w restru y gwysiad, felly dyma'r ffel txhtml.js fan yma. Os ydyn yn ei agor fel hwn, ar hwnnw mae'n gwag heblaw y geiriau Saesnig to do neu i wneud. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf, neu y troedfan nesaf, yw i creu y cadwfar anghysbell ar GitHub. Os ydyn enghraifft rhedeg ac ydych chi'n mynd git reflog. Ar hwnnw, mae gyda ni yr dillyngiad diwethaf sydd ddim 1, ac mae'r hwn yr amrywiad cychwyniedig. Felly, os ydyn gallu morio i'r cadwfar neu yr wefan GitHub ac i creu yr cadwfar anghysbell. Felly, dyma fy gyfrif ar GitHub. Nawr, os dwi'n clicio ar y tab ar gyfer y cadwfedd, felly dwi'n gallu clicio ar y botwm newydd i ychwanegu un sydd yn newydd, ac wedyn dwi'n gallu mynbynnu enw ar gyfer hwn, sef yr TX, wedyn utils, ac wedyn JS fel hwn, ac wedyn ar gyfer y disgrifiad. Felly, ar gyfer y disgrifiad, dwi'n wedi mynbynnu yr un fan yma sydd yn dweud mae'r txhtml.js casgliad o'r defnyddolion ar gyfer gyfeweithio o destun imiwn yn JavaScript imiwn yn y poriwr, ac wedyn ar gyfer gosodadau eraill, dwi'n mynd i derbyn nhw i gyd, ac wedyn i clicio ar y botwm i creu y cadwfa fel hwn. A dyna ni, nawr mae gyda ni yr cadwfar newydd ar GitHub. Ac wedyn yn ôl imiwn yn y terfynach, rydyn yn gallu wthio yr dillyngiad diweddaraf, sef yr amrywiad cychwyniedig i'r cadwfar ar GitHub trwy'r rhedeg ac orchymyn, git ac wedyn push neu wthio, ac wedyn namin yw ar gyfer user neu defnyddiwr, ac wedyn origin neu gweredyn, ac wedyn main ar gyfer cangen, prif neu main, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. A dyna ni. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r poriwr fel hwn, felly ac wedyn pwyso ar F5 i datblygu dudalen. Nawr, mae gyda ni yr ffeiliau cychwyniedig ar gyfer yr taflen hwn, y cadwfar anghysbell hwn ar GitHub. Wedyn, i creu y ffwythiant gyda'r enw sort unique, ydyn yn gallu nawr yn parhau i adolygu yr ffeil txhtml.js ac i datblygu swyddogaethau anghredol fel hwn, sef vi ac wedyn txhtml.js, ac wedyn i'w agor, ac wedyn ar gyfer y cyntaf y ffwythiant, ydyn yn gallu mewn sort ffwythiant neu function, ac wedyn sort unique fel hwn. Ac wedyn dwi'n gallu parhau i datblygu y swyddogaeth hon. Felly nawr, pan ydyn yn edrych ar y panel yn isod, mae gyda ni yr ffwythiant gyda'r enw sort unique fan yma, sydd yn derbyn yr ddau parametr. Cyntaf, yr p-string neu y parameter ar gyfer y string neu llinyn, ac wedyn y p-delimiter sydd yn derbyn y parameter ar gyfer yr gwahanod rhwng yr data imiwn yn y llinyn, sef y p-string. Ac wedyn hefyd mae gyda ni yr ffwythiant gyda'r enw'r sort unique str sydd yn derbyn yr parameter sydd o'r fath yr r. Felly, yn gyntaf beth yn digwydd yw, pan ydyn yn galw ar sort unique fan yma yn uchod, ydyn yn tradoddi mewn yr llinyn gyda'r gwahanod, ac wedyn ar y llinestri, ydyn yn creu yr mynegiad rheolaidd oddi wrth yr gwahanod, ac wedyn ydyn yn hollti y llinyn, sef y data yn y llinyn ar y gwahanod, ac wedyn mae'r hwn yn gyrchu y dillad lle ydyn yn gallu dolenni trwy fe mewn yn yr dolen
ar llinell 7 ac mewn yn pop in rhaniad mewn yn dillad hwn Arthyn yn cydododi pop in rhaniad mewn yn cydran mewn yn dillad hwn i'r llun neu i'r llinyn arbenedig sef yr un gyda'r enw'r out.str ac wedyn yn y diwedd Arthyn yn dychwelyd llinyn sef yr out.str o cyn hynny cyn y dechreuad o'r darluniad Arthyn yn galw ar y ffwythiant gyda'r enw y sort unique str a ac wedyn mae'r hwn sydd yn gwneud neu cyflawni cyfrwaith o'r yn gyntaf i didoli cymwysiad mewn yn dillad hwn ac wedyn i'w integreiddo fe. Felly, dwi'n angen i pwyntio mas os Arthyn enghraifft eisiau i didoli y data fel data sydd yn rhifol neu niferol, felly Arthyn yn gallu defnyddio yr llinell ar y llinell 16 fan yma sydd Arthyn yn dychwelyd yr cyncarchiad o'r y cyntaf yr gwerth heblaw neu gyda'r ail gwerth wedi ei tynnu mas fan yma ond wrth Arthyn yn cymharu llinyn neu'r alphanumeric neu y cymysgiad o'r llythrennau ac hefyd y rhifau Arthyn yn defnyddio yr un fan yma lle Arthyn yn dychwelyd dyddym os ydy'r A yn fwy nac B mewn yn y ffwythiant ar gyfer y didoliad neu y sort function fan yma ac wedyn Arthyn yn mewn yn y fe Arthyn yn gallu unigreddio trwy'r prawfoliad fan yma ar llinell 20 os yma'r cydran blaenorol nid yn cyfartal i'r cydran cyfredol wedyn i mewn osod yr cydran cyfredol i mewn yn dillad arbenedig ac wedyn Arthyn yn dychwelyd yr dillad arbenedig sef yr un gyda'r enw ret fan yma ac mae'r hwn yn cael ei dychwelyd i'r dillad ar y llinell 5 ac mae'r hwn wedi ei didolwyd ac wedi ei unigrywiaethio felly ar ôl hynny, ar ôl llinell 5 Arthyn yn gallu didoli trwy'r dillad hwn i adeiladu y llinyn i dychwelyd i'r llinell sydd yn galw ar y ffwythiant hwn ac ar gyfer hwn os Arthyn yn gyntaf yn eich fel hwn ac wedyn dychwelyd i'r panel yn uchod fan yma Arthyn yn galw ar ffeil JavaScript sef yr ffeil codtadiad ar gyfer yr ffwythiant sort unique i mewn yn y JavaScript trwy'r script tag fan yma lle Arthyn yn benodi yr cyfeiriad o'r source neu tarddiad ar gyfer y codtadiad hwn sef mae'r hwn yn bodoli i mewn yn pregyllau sydd yn holl gwahanol felly ar gyfer hyn mae angen i ni i bolio i'r pregyllau sydd yn uchod ac wedyn uchod unwaith eto ac wedyn dan yr gyda'r enw JS Proj ac wedyn dan yr enw txutils.js ac wedyn dyma'r codtadiad y ffeil codtadiad allan angen i cynnwys i mewn yn yr dudalen eisiau hwn fan yma. Wedyn, yn ychydig i lawr i mewn yn y codtadiad Arthyn cyrraedd hyd at y llinell 46 dechreuad o'r rhaniad ar gyfer y sgript o'r JavaScript ysgrifennydd yn uniongyrchol i mewn yn yr codtadiad HTML fan yma ac felly Arthyn yn newydd wedi ychwanegu yr ffwythiant sort unique i mewn yn y ffeil codtadiad ychwanegol neu allanol felly Arthyn eisiau i galw arno fe ac wedyn Arthyn eisiau hefyd i prawf holi neu i prawf brofi yr swyddogaeth ac hefyd ffwythiant o'r ffwythiant newydd hwn y fydd hwn yn gweithio heb unrhyw trafferthion felly ar gyfer brifodi dwi'n wedi creu llinyn fan yma ar gyfer y prawfholiad
Wedyn mae'r hwn yn cynnwys enghraifft yr un fan yma'r llinell sydd yn debygol i'r llinellau I mewn yn yr blwch ar gyfer yr gerfa newydd sydd yn dechrau gyda'r Serennig ac wedyn gyda'r enghraifft gar Saesnig ar y ochr chwith o'r gyfartalnod ac wedyn yr gar Cymraeg ar yr ochr dde o'r gyfartalnod ac wedyn pan mae'r dudalen yn llwyddo, felly yr yn gallu effro yr cynhyrchiad neu gwerth dychwelyd oddi wrth yr ffythiant allanol sort unique fan yma. Felly I galw ar y ffythiant hwn yn trododdi I mewn llinyn fan yma TMPSTR1 yn defnyddio yr olllais ar gyfer yr arwyddnod I ymuno y llinellau I mewn yn yr JavaScript ac wedyn os ydyn yn edrych ar yr llinellau eraill mae'n rhain fel yr hon fan yma ar y llinell 54 yn derbynnu gyda'r olllais N ac wedyn olllais ac mae'r gyntaf olllais ac wedyn N yn cynrychioli llinell newydd ac wedyn mae'r ail olllais yn cynrychioli yr ymuniad i'r llinell nesaf I mewn yn y llinyn JavaScript. Felly ar gyfer yr holl llinyn hwn ydyn yn ei trododdi I mewn fel y gyntaf parametr i'r ffythiant sort unique ac wedyn fel y gwahanol rhwng data sef rhwng yr llinellau yn achos hwn ydyn yn trododdi yr olllais N sef yr llinell newydd nod. Wedyn ar gyfer yr gwerth dychwelyd neu cynhyrchiad neu allbyniad oddi wrth y ffythiant hwn ydyn yn ei effro trwy defnyddio yr ffythiant alert neu effro. Felly os ydyn yn sylwi ar yr llinellau I mewn yn y llinyn hwn mae'n hwn enghraifft yn yr trefn sydd yn holl hapnam gyda'r ASD ac wedyn AS3, AS1, AS2, AS3, AS2, AS3, AS1. Felly mae'r holl trefn yn hollol hapnam. Felly nawr os ydyn yn achub y ffeil ac wedyn os ydyn yn symud i'r poriwr ar y ochr dde ac wedyn pwyso ar y F5 i'w dadebru fel hwn. Felly pan mae'n dadebru mae'n hefyd yn alchrytho y dudalen ac pan mae'n gwneud hynny mae'n galw ar y ffythiant hwn ac dyna ni os ydyn cynharu yr effrawad ar y ochr dde I mewn yn yr sgwrs pynopio I fyny mae'r hwn yn arddangos yn lle fel AS1, AS2, AS3 ac wedyn ASD ac os ydyn edrych ar ochr chwith mae'n gwreddi'n neu gwreddiol yn trefn o'r ASD, AS3, AS1, AS2, AS3, AS2 ac yn y blaen. Felly beth sy'n digwydd i'r data neu yr effrawad yw ydyn wedi nid yn unig yn didoli yr llinellau ond ydyn wedi unigryw weithio y llinellau drwy yn tynnu mas neu yn godanu mas y llinellau sydd yn ei haladrodd I mewn yn y llinyn. Felly mae'r hwn yn prawfholi sef yn cadarnhau mae'r ffythiant sort unique yn gweithio yn wych. Felly ydyn yn gallu ei defnyddio fe I mewn yn briodol I mewn pan ydyn yn pwyso ar yr ail botwm I ymroi. Felly os ydyn yn symud yn ychydig I lawr felly os ydyn yn edrych nawr ar llinell 114 ac ymlaen oddi wrth y llinell hon, felly ar y llinell 115 ydyn yn pasio I mewn neu yn trododdi gwerth o'r
cymwysiad unman yn y blwch testyn tx2 i'r ffythiant sort unique gyda'r gofodnod fel gwahanol ar gyfer y cymwysiad. Felly, os ydyn edrych ar yr blwch testyn ar gyfer tx2, mae'r hwn y blwch ar gyfer y geiriau Saesnig i'w anwybyddu unman dan y peniad gyda'r gair ignore neu anwybyddu. Felly, ydyn yn tradodi y cymwysiad hwn i gyd i'r ffythiant i'w didoli ac i'w unigryw weithio, ac wedyn i yseinio yn ôl i'r un destun blwch fel o blaen, i'w yseinio yr dychweliad neu cylyniad yn ôl i'r blwch testun tx2, ac gyda'r blwch testun tx3, mae'r hwn yr blwch testun gyda'r peniad new vocab neu erfa newydd yn uchod. Felly mae'r hwn yn lle wedi ei gwahanwyd gyda'r llinell newydd. Felly beth yn digwydd fan yma yw yn ychwanegu llinyn gyda'r enw VXBSTR, sef mae'r hwn yr ymwholyn sydd yn cynnwys yr llinellau gyda'r erfa'r newydd. Felly yn cydododi hwn yn gyntaf i'r blwch testun tx3, ac wedyn yn didoli ac wedyn yn unigryw weithio ac cymwysiad ar arnod o'r llinell newydd, ac wedyn gyda'r dychweliad neu cynhyrchiad o'r ffythiant hwn yn ei yseinio yn ôl i mewn yn yr un blwch testun fel o blaen, sef tx3, blwch testun tx3, ac wedyn yn arbed neu achub data hyn i mewn yn yr ystofedd leol gyda'r gyfeiriad neu enw o'r tx2 ar gyfer y blwch testun tx2 a tx3 ar gyfer y blwch testun tx3. Mae'r poriwr yn arbed neu cynnal neu achub y data hyn i mewn yn y meddalwedd o'r poriwr. Felly, dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni i dychmygu mae'r poriwr a dydau hyn nid fel poriwr yn blynyddoedd o'r blaen, sef ydyn yn dim ond yn ei defnyddio i porio trwy y dudalen wefan. Rydyn gallu defnyddio y poriwr ers dechreuad o'r HTML5 oedd wedi ei dechrau yn y blwyddyn 2008 fel rhywle i cadw ac i ystorio data dibynol ar y cof neu y maint o'r cof o'r periant, sef yr cyfrifiadau lleol. Nawr, os ydyn yn achub y ffel, ydyn gallu arddangos yr newidiadau diwethaf i mewn yn y tudalen ar yr ochr dde. Felly fan yma, enghraifft, os ydyn yn gwaghau yr cymwysiadau i mewn yn blwchau ar gyfer yr ignore ar gyfer y new vocab, ac wedyn nawr os ydyn yn pwyso ar gyntaf botwm i ymroi, felly dyma'r arbenniad. Felly os ydyn yn gwaghau yr blwch arbenniedig hefyd, ac unwaith eto yn pwyso ar y botwm gyntaf i ymroi, felly dyma'r arbenniad. Felly i mewn yna fe, os ydyn eisiau i dywys ar gyfer in truth gair gwirionedd ar gyfer truth yn gallu mewn osod yr unigolyn nod ar y tu flaen fel hwn, ac hefyd enghraifft os ydyn eisiau i efallai os ydyn wedi edrych ar y rhestr o eri Cymraeg ar gyfer flying, sef yr ansoddeiriau ehed, yr enwau hedeg, ac wedyn yr ansoddeiriau hedegol, hedyn. Felly os ydyn eisiau i ychwanegu un arall, felly ydyn yn gallu ychwanegu hedfan fel hwn, fel yr enw gwriaeth, oherwydd mae hwn yr berdd enw, felly ydyn yn gallu ambenodi hwn i fod yn enw gwriaeth ar gyfer y berdd enw, ac wedyn ydyn yn gallu mynosod yr unigolyn nod ar ei tu flaen hefyd, ac wedyn nawr os ydyn yn gadael
gweddill ac wedyn pwyso ar y botwm I amrhoi yn isod, felly nawr I mewn yn yr blychau ignore ac new vocab. Mae gyda ni gerau ar gyfer yr anwybyddu mastery, men, thousands ac work. Felly, ac hefyd, os ydych edrych I mewn yn yr blwch ar gyfer yr erfa newydd, mae gyda ni flying gyda'r hedfan ac hefyd truth gyda'r gwirionedd. Felly nawr, os ydych yn clicio ar yr botwm I amrhoi unwaith eto elwaith ar yr amrhoi yn isod fan yma, felly ydych yn gallu gweld mae'r data neu testyn I mewn yn y blwchau yn aros fel yr un o'r blaen. Ond os ydych nawr yn enghraifft yr dewis gar oddi wrth yr arall, fel enghraifft ar gyfer mastery, ydych yn dewis y gar meistriolaeth yn fenywiaidd, ac wedyn pwyso ar y botwm yr ail-botwm amrhoi fel hwn. Nawr mae gyda ni yr llinell ychwanegol I mewn yn y blwch testyn ar gyfer yr erfa newydd. Mae'r hwn nawr yn cynnwys gar ar gyfer y llinell ar gyfer mastery gyda'r gair Cymraeg meistriolaeth yn y fenywiaidd hefyd. Felly nawr, os ydych yn alcredig y cyntaf botwm I amrhoi fel hwn, gyda'r data I mewn yn yr blwch testyn ar gyfer y geiriau Saesnig i'w anwybyddu. Felly, nawr, os ydych yn clicio ar hwn fel hwn, nawr mae gyda ni dim ond y geiriau truth ac hefyd flying ac hefyd dim ond dau ohonynt gyda'r rhestr o erau Cymraeg oherwydd mae'r gyda'r geiriau eraill mae'r rhain wedi ei cael ei hanwybyddwyd oherwydd y presnodeb o'r geiriau hyn I mewn yn yr blwch testyn ar gyfer yr ignore neu anwybyddu. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n gallu gweld mae'r gwallau sydd angen i'w trwsio ar y moment. Enghraifft I mewn yn yr erfa newydd, mae gyda ni ar gyfer yr cyfartalnod, mae gyda ni hefyd yr unigolyn nod, felly mae angen rhaid I ni I troi neu cyfartalnod ac hefyd yr unigolyn nod i'r un cyfartalnod, sef I odynnu mas yr unigolyn nod. Felly, I mewn yn yr ffenestr neu terfynell gyda'r tîm ydyn yn gallu wedyn yn adolygu yr ffail gyda'r enw changelog sydd yn bodoli I mewn yn yr un plygell fel y codtaddiad. Enghraifft I mewn yn yr rhaniad ar gyfer dillangad cyfredol, ydyn yn gallu ychwanegu yr rhaniad ddau ar gyfer yr dillangad hwn, ydyn yn gallu enghraifft creu y rhaniad ar gyfer yr newidiadau neu changes ac hefyd gallu creu yr rhaniad ar gyfer yr dad proffodiadau neu y bug fixes fel hwn. Ac wedyn ar gyfer y cyntaf dad proffodiad, ydyn yn gallu menosod yr un ar gyfer I odynnu mas yr arwythnod, yr unigolyn nod allan o'r llinellau ar gyfer yr erfa, sef I newid yr cyfartalnod, yr unigolyn nod i'r dim ond yr cyfartalnod fel hwn. Ac wedyn, yn uchod, os ydyn yn edrych ar llinell ei 10 ymlaen, felly
ar y llinell lle 10 ac 11, mae'r llinell hyn yr un llinell fawr o blaen, o nawr gyda'r llythrennau yn y prif ddryslen WEP, sydd yn cansioli y geiriau yn Saesnig Work in Progress. Felly, rydym wedi cwblhau yr rhanbarth o'r erfyniadau hyn, ond efallai mae'n angen i ni i barhau i cwblhau ambell mwy o'r swyddogaeth amdanyn nhw. Ac wedyn yn isod ar y llinell 20, dwi'n wedi hefyd ychwanegu yr erfyniad newydd, sef os ydy'r ymwybyddiaeth neu mynediadau yn bodoli mewn yn blwch ar gyfer yr erfa newydd, felly i defnyddio yr erfa newydd hyn yn ytrach nag i defnyddio yr prif erfa, oherwydd mae'r mynediadau mewn yn yr erfa hon wedi ei ymprofwyd mewn yn y testunau o'r blaen, ac efallai mae'r rhain yn fwy cymwys ac yn fwy cywir na'r rhai neu'r eraill mewn yn y prif erfa, ac wedyn mewn yn yr erfyniad ar y llinell 13 i hunan symudol achub yr dillangau o'r blaen o'r testunau a'r bwysad o'r amrhoi. Felly dwi'n wedi ychwanegu ambell mwy o'r manylion, sef mae angen rhaid i ni hefyd i ychwanegu botymau ar gyfer yr arbed neu achub ar gefn. Felly dwi'n meddwl y traethfan nesaf yw i barhau i gyflawni yr erfyniadau hyn mewn yn y cordaddiad. Felly nawr, os ydyn edrych ar yr panel ar y ochr chwith, dan yr rhif dyllangiad o'r 3, mae gyda ni yr rhaniad ar gyfer y changes neu yr newidiadau, ac hefyd y rhaniad ar gyfer y bug fixes neu yr profidiadau. Ac fel ydych chi'n gweld, mae'r erfyniadau hyn i gyd mewn yn y rhaniadau hyn wedi ei troi i'r llythrennau bach, a felly mae'r hyn yn arthicau, mae'r erfyniadau wedi ei cyflawnwyd mewn y codtaddiad. Felly, os ydych nawr yn edrych ar y panel yn uchod yn y canol, felly ydych ni'n mewn yn yr ffeil codtaddiad ydy ar trhelptxhtml. Felly, ynglyn ar newidiadau diwethaf, felly, dim ond i'r fan yma ar y llinell 4 i pwyntio mas ar gyfer swybu mas o'r codtaddiad mewn yn yr XSS neu llen dull rhaeadr. Fan yma ydyn yn defnyddio blaen slais ac wedyn y serenig, ac wedyn ar gyfer y gor o'r rhaniad ar gyfer syweb, ac wedyn i cael y rhaniad ydyn yn cael gyda'r arnod o'r serenig nod, ac wedyn yr blaen slais hefyd. Felly fan yma mae gyda ni yr dull ar gyfer y tag pre neu y predefined style. Felly ar gyfer yr tag hwn, mae'r testyn yn ei arddangos gyda'r fel mae'n ein wedi ei ffurfreddwyd o'r blaen, heb angen unrhyw tag i'w ffurfreddu y testyn, ond os ydyn eisiau i'r lapio y testyn, felly dwi'n eisiau i pwyntio mas ydyn gallu defnyddio yr gosodiadau hyn, sef os enghraifft, os ydyn eisiau i lapio yn y trach nag i adael llinell i rhedeg i ffwrdd y maith oddi wrth y dudalen ar ochr de, os ydyn eisiau pan ydyn cyrraedd hyd at yr aml o'r dudalen i lapio i'r llinell nesaf. Felly, mewn yn y tag hwn, mewn yn y tag pre, PRE, ydyn gallu defnyddio yr gosodiadau ar gyfer XSS. Yn gyntaf, white gysylltnod space yw ysodi i fod yn pre-gysylltnod wrap, pre-wrap, ac wedyn word gysylltnod wrap yw gosodi i fod yn break gysylltnod word. Felly, ynglyn ar white space ydyn yn lapio o gwmpas os mae'r tag yn pre, ac wedyn ar gyfer y word wrap ydyn yn gallu neu caniatau i'r testyn
i torri i mewn yn yr gar i lapio i'r llinell nesaf. Ac wedyn, yn y llinell nesaf, y llinell 5, os ydyn eisiau tag span i nid i lapio, i peidio i lapio, ydyn gallu gosodi gosodiad chwaith gysylltnod space i fod yn no wrap, yr un air. Ac wedyn ar y llinell 7 ar gyfer y blwch testyn, os mae gyda ni yr blwch testyn sydd yn ychydig o gil fel y mae gyda ni i mewn yn y ochr dde, felly os ydyn ni eisiau i lapio beth bynnag y mae i mewn yn y gar, ar hyn gallu defnyddio y gosodiad word gysylltnod break, ac wedyn i'w ysodi i fod break gysylltnod all i lapio i'r llinell nesaf a beth bynnag neu lle bynnag ydyn i mewn yn yr air. Ac wedyn ar y llinell 9, fan yma ydyn yn defnyddio sylwebu mas ar gyfer yr cod HTML, felly yn wahanreddol i'r cod i mewn yn yr XSS, os ydyn ni eisiau i sylwebu mas rhaniad o cod, ydyn gallu defnyddio yr agor ongl confach, a wedyn y bychnod ac wedyn yr gysylltnod, ac wedyn i cael y sylwebu mas neu y rhaniad a sylwebu mas ydyn yn gallu defnyddio y gysylltnod ac wedyn cael cronfach ongl. Felly, os ydych chi'n sylwi ar yr ochr dde, ar yr tudalen wefan, mae gyda ni 3 botwm dan pob un o'r blwch testyn newydd. Felly beth y mae'r rhain yn gwneud yw, mae gyda ni yn gyntaf yr botwm gyda'r backup lle ydyn nhw'n gallu arbed neu achub ar gefn yr manylion neu cymwysiad i mewn yn y blwch yn isod, ac wedyn ar gyfer VU ydyn nhw'n gallu cael gipolwg neu yn edrych ar yr cymwysiad i mewn yn beth oedd wedi ei arbedwyd ar gefn, ac wedyn os ydyn ni eisiau i dadroi i'r dyllangiad o blaen, ydyn ni'n gallu revert neu ydyn ni'n gallu dadroi neu dychwelyd i'r dyllangiad o blaen. Felly dyma'r rheswm ar gyfer yr 3 botymau newydd dan pob un o'r blwchau. Mae gyda ni 3 dan y blwch ar gyfer yr testyn mewn benedig ar gyfer Saesnig, ac wedyn ar gyfer y blwch ar gyfer y geiriau i'w anwybyddu, ac wedyn y 3 ohonynt dan yr blwch ar gyfer yr erfa newydd. Ar hynny'n gallu arbed yr testyn i mewn yn y blwch yn gyfredol, ac wedyn ar hynny'n gallu ei edrych arnynt, ac wedyn ar hynny'n gallu dadroi i'r dyllangiad o'r blaen oedd wedi ei achub i mewn yn yr ystorfa leol i mewn yn poriwr. Felly mae'r mae'r swyddogaeth hyn yn cwblhau yr erfyniad ar y ochr chwydd i mewn yn yr ffal ar gyfer y changelog.md neu y cofnodiad o'r newidiadau.md neu markdown. Mae'r hwn yn gyflawni yr erfyniad ar yr llinell 13 lle ydyn yn gallu neu galluogi defnyddiwr i backup neu achub ar gefn testyn nhw'n yn yr dyllangiad neu trologaeth o'r blaen. Wedyn, os ydyn edrych ar yr ochr chwyth, ar y panel ar y ochr chwyth, felly ar y llinell 15 neu 15, roedd gyda ni gwall lle pan ydyn yn casglu yr erfa newydd o dyw wrth yr testyn arbenedig, roedd yr erfa pan ydyn yn cyfartalu yr gar Saesnig gyda'r gar Gymraeg gyda'r cyfartalnod, roedd yr unigolyn nod neu yr
nod ar gyfer pwp 1 yn bodoli ar ochr dde o'r gyftalnod. Felly mae'r gwarchwn wedi ei datrysid union ar llinell yr 113 union yn y panel yn y canol yn uchod. Mae yma lle arnyn yn ar gyfer y gar Cymraeg ac yn defnyddio y ffwythiant sub str neu yr is-llinyn lle arnyn yn cerchu yr gwerth union yn y llinyn oddi wrth yr ail safle. Felly mae'r rhif diddim yn cansialu ac yn daf safle y dechreuad o'r gar. Felly os mae'r gar yn dechrau gyda'r unigolyn nod, felly os arnyn yn dechrau ar ail lythren, felly arnyn yn gallu wedyn yn hepgor yr unigolyn nod oddi wrth dechreuad o'r ar. Felly dyma'r sut arnyn yn datrys y gwarch hwnnw. Felly, ynglyn ar yr erfyniad nesaf, os rydyn edrych ar y panel ar y ochr chwith ar yr llinell 12 neu 12 ar gyfer yr erfyniad gyda'r balltyn B, felly mae'n dweud os yma'r ysodiad neu os yma'r mewnbodiad yn bodoli i mewn yn yr erfa newydd, felly i ddefnyddio yr gar Cymraeg fan yma yn ytrach na gerchu oddi wrth yr prif erfa. Felly, union yn yr blwch yn y canol, neu union yn y panel yn y canol yn uchod, mae gyda ni yr rhaniad newydd ar gyfer swyddogaeth neu erfyniad hwn. Felly, beth yn digwydd yw, yn gyntaf, arnyn yn gerchu yr gymwysiad y destun union yn blwch ar gyfer yr erfa newydd, sef y tx3 fan yma, rydyn yn hollti pwp 1 mewn dodiad ar wahanol o'r llinell newydd, ac wedyn arnyn yn eneddio neu creu y gwrrych ar gyfer y dull newydd ar y llinell 142, ac wedyn arnyn yn rhedeg y ffwythiant hwn, lle arnyn yn tradoddi i mewn ar dulliad o'r llinellau oddi wrth yr erfa newydd i mewn yn y ffwythiant gyda'r enw grŵp fal to list by key, neu i sypynu neu casgladu yr gwerth i mewn i'r rhestra trwy'r allwedd. Felly mae'r ffwythiant hwn yn cymryd yr ddau parametr arall yn gyntaf y cyfartalnod ac wedyn blaen slais, ac wedyn os ydyn edrych i mewn yn yr ffel arall, dyn nhw wedi ychwanegu y ffwythiant newydd hwn i mewn yn yr ffel JavaScript ar gyfer yr ffwythiannau cyffredinol ar gyfer yr amdriniaeth o destun i mewn yn yr ffel yn isod gyda'r enw txutils.js. Felly os ydyn yn morlio i'r panel hwn trwy pwyso ar y botwm Ctrl ac wedyn B, fel hwn ac wedyn y saith i lawr. Felly, os ydyn yn morlio i lawr i'r ffwythiant fan yma ar llinell 19, felly mae'r parametr hwn yn derbyn gyntaf y dillad gyda'r enw'r PR neu parameter array, ac wedyn y delimiter neu gwahanod, ac wedyn y separator neu unwaith eto y gwahanod ar gyfer y data. Felly rydyn yn gallu galw y delimiter diffiniad nod. Felly ar gyfer p-delim mae'r hwn yr parameter ar gyfer yr diffiniad nod, ac ar gyfer p-sep mae'r hwn yr arthnod ar gyfer yr gwahanod. Felly yn gyntaf rydyn yn rhedeg y ffwythiant i didoli ac wedyn i unigryweiddio dulliad y data o'r erfa newydd wedi ei tradoddi i mewn, ac wedyn rydyn yn creu gwrrych ar gyfer
yr diffiniad nod. Felly, y diffiniad nod yr cyfartal nod. Ac wedyn, ydyn cychwyneddio yr amrywolion pref field 1, list field 2, ac wedyn ydyn hefyd yn datganu yr dillad newydd gyda'r enw out, neu out, ac wedyn ydyn hefyd yn cychwyneddio y field 1 ac hefyd field 2, ac wedyn ydyn yn dolenni trwy'r y dillad. Felly beth sydd yn digwydd union yn y doleniad hwn yw ydyn, oherwydd maen nhw wedi ei dodoli yn yr trefn o'r egwyddor, felly ydyn yn gallu synhwyro ar y newid union yn y cyntaf rhanbarth o'r llinell, ac wedyn ar y cyntaf gair Saesnig ar y casgliad neu sipyn ydyn yn gallu casglu yr rhestr o er Cymraeg yn perthnasu i'r gair Saesnig o blaen, ac wedyn ydyn yn gallu ysgrifennu y rhestr o'r erau Cymraeg union yn yr allwedd o'r gair Saesnig o blaen i creu ar pob un o'r gair Saesnig unigryw o'r rhestr o erau Cymraeg, ac wedyn ydyn yn dychwelyd y dillad hwn o'r allwedd o'r geiriau Saesnig gyda pob un ohonynt yr rhestr o erau Cymraeg. Felly, wedyn, yn ôl union yn fel yn uchod ar ôl hynny, ar y llinell 143 ydyn yn aseinio dillad o'r allwedd ac hefyd gwerthoedd union yn dillad gyda'r enw a new vocab. Ac wedyn ar y llinell 168 pan ydyn yn dolenni trwy'r pob un gair Saesnig union yn y testyn Saesnig, beth ydyn yn gyntaf yn gwneud yw ydyn yn synhwyro ar gyfer yr bodolaeth o'r gair Saesnig union yn yr erfa newydd trwy'r prawfholi ar gyfer yr bodolaeth o'r gair Saesnig union, neu bodolaeth o'r allwedd union yn y dillad cyfreithiol o'r blaen, sef a new vocab neu new VXB fan yma. Felly, os nad ei yn undeffined neu undeffined, sef os y mae y gair Saesnig yn bodoli, wedyn ydyn yn allbynnu yr ffurfrdaeth o'r pibechnod ac wedyn y bychnod ac wedyn gair Saesnig ac wedyn rhestr o'r erau Cymraeg, sef yn arall erau ydyn yn defnyddio yr erfa newydd ac nid yr prif erfa. Felly, os nad ydy gair Saesnig yn bodoli union yn y dillad hynny, sef a new vocab, wedyn ydyn yn parhau gyda'r swyddogaeth yr un fer o blaen, sef i defnyddio y prif erfa. Felly mae'r hwn yn cyflawni yr erfyniad union yn y changelog yr ochr chwydd ar y llythren B ar y llinell 12. Ac wedyn ar y llinell 223, fan yma mae gyda ni y ffwythiant ar gyfer yr arbed ar gefn o'r y testyn pan yma defnyddio yn clicio ar botwm gyda'r gair BKP neu backup neu arbed ar gefn. Felly beth sy'n digwydd fan yma yw ydyn yn tradoddi union yr dywisiad, mae'r hwn yn y rhif 1, 2 neu 3 i gynrychioli y rhif ar gyfer pob un o'r 3 boch testyn hyn. Felly, wedyn ydyn yn carchu y gorchudd trwy'r cydydodi y rhif i'r TX i carchu'r enw'r neu hunaniaeth o'r blwch testyn, ac wedyn ydyn yn galw ar y ffwythiant prompt, neu cymell, gyda'r
neges ar fin o achub hwn, ac wedyn os yma y gwerth dychwelyd o'r ffwythiant yn 1, neu nid yn ddim, felly yn wedyn yn rhedeg yr ffwythiant hwn I achub i'r lock store neu ystafell leol. Felly mae'r ffwythiant neu hyn, sef y prompt OK ac save to lock store ffwythiant neu wedi ei newydd ychwanegwyd I mewn yn txutils.js yn isod. Enghraifft, os naw yn nodwyo i'r llinell 2 ar blwch ar y panel yn isod, felly mae gyda ni ffwythiant hwn sydd yn rhedeg yr ffwythiant JavaScript prompt I addangos y neges. Os gwelwch yn dda, mewn bynnwch neu N, please enter Y or no I barhau, ac wedyn mae'r hwn hefyd yn arddangos y neges tradodwyd I mewn yn parameter pref, sef about to save this. Felly os mae'r ymateb y lythren wedyn yn dychwelyd 1, lle mae'r ffwythiant yn uchod yn rhedeg neu galw ar ffwythiant save to lock store. Felly os nad ydy y lythren wedyn yn dychwelyd ddim, lle yn barhau gyda'r effrawad nid arbedwyd. Felly ar gyfer yr ffwythiant save to lock store, felly mae'r hwn yn isod fan yma ar llinell 13, felly mae'r hwn dim ond yn syml yr ffwythiant galw ar gwrrych local storage I ysodi yr item neu yr mewnodiad ar yr hunaniaeth o pref gyda'r data fel pdata. Felly dyma beth sy'n digwydd pan yma defnyddio'r bwyso ar y botwm BKP. Felly os yma yn bwyso ar y botwm VW I edrych ar yr testyn union yn yr ystorfa, felly beth sy'n digwydd nawr yw yn gallu yr gwrrych gyda'r hunaniaeth DLG1 neu dialog 1 ac wedyn ei aseinio i'r ymwelyn DLG1. Felly nawr os yn chwilio ar gyfer y hunaniaeth DLG1, felly beth sy'n digwydd fan yma yw yn defnyddio y tag dialog. Felly mae'r hwn yn tag newydd sbon wedi ei ychwanegwyd yn diweddar i'r HTML5. Felly mae'r hwn yn creu sgwrs neu dialog ar dudalen HTML. Felly, os ydyn eisiau I lleoli yr blwch sgwrs hwn ar brig o'r dudalen, mae angen I ni I defnyddio gosodiad hyn, sef I osodi yr margin cysgllnod top neu yr amlwyneb cysgllnod brig I ddim o pixelau. Ac wedyn mae gyda ni fan yma'r union yn yr dialog neu y sgwrs y botwm fan yma I cau y sgwrs neu yr dialog, ac wedyn os mae'r defnyddio'r clicio arno fe yn galw ar ffwythiant DLG1 XLS neu dialog close, ac wedyn mae gyda ni fan yma y tag pre ar gyfer y gymwysiad neu testyn union yn dialog hwn. Felly beth yn digwydd pan yn clicio ar y botwm VU yw yn gylchu gwrrych ar gyfer dialog hwn, ac wedyn yn cylchu testyn oddi wrth yr ystorfa leol trwy'r
ffwythiant oddi wrth y txutils.js gyda'r enw get from log store, ac os ydych chi'n gweld union yn y panel yn isod, felly ar llinell 8 mae gyda ni get from log store fan yma, felly mae'r hwn dim ond yn dychwelyd y cymwysiad o'r testyn oddi wrth yr ystafell leol gyda'r hunaniaeth hynny, ac wedyn mae'n yn ei asenio union yn y pre tag ac union yn y deilog, ac wedyn rydyn yn galw ar y deilog i arddangos yn myddol, sef mae'r holl tudalen yn atal i gweithredu hyd at rydyn yn pwyso ar y botwm i cau y deilog. Felly mae angen rhaid defnyddio i pwyso ar y botwm i cau i galluogi y tudalen i barhau i gweithredu. Felly dyna pam mae'n galw yr show module neu yn arddangos yn foddol. Wedyn, os mae'r defnyddio yn clicio ar y botwm gyda'r RVRT neu i revert neu i dachwelyd, felly rydyn gallu dachwelyd i'r testyn archibwyd ar gefn union yn y stoffer leol yn gyntaf trwy'r rhedeg yr un cymell fer o blaen i derbyn y caniatau o defnyddio'r i blaendeithio gyda'r dachweliad o'r testyn. Wedyn os mae'r ateb yn ydy neu lythryn wedyn rydyn yn galw ar y ffwythiant get from log store, sef i gallu testyn oddi wrth yr stoffer leol, ac wedyn i'w asenio union yn yr blwch testyn cerchwyd gyda'r hunaniaeth o TX, ac ar ôl hynny y rhif o'r dewisiad, er enghraifft TX1 neu TX2 neu TX3. Ac wedyn fan yma ar llinell 250 mae gyda ni ffwythiant i cau y deilog, sef os mae'r defnyddio yn clicio ar y botwm i cau neu close ar y deilog, felly mae'r hynny yn galw ar y ffwythiant hwn, DL1 XLS, ac wedyn mae'r hwn yn gallu agorrych gyda'r hunaniaeth neu ar y hunaniaeth, ac wedyn mae'n galw ar y ffwythiant close neu i cau y deilog, sef i gwneud gorrych o'r deilog i diflannu oddi wrth y tudalen. Felly nawr, os rydyn yn acib y ffeil, fel hwn, ac wedyn os dwi'n pwyso ar y F5 i dadebru y dudalen wefan, nawr er enghraifft os dwi'n eisiau i arbed ar gefn y testyn union yn y gyntaf blwch, dwi'n gallu pwyso ar y botwm backup fel hwn, ac mae'n gofyn os gwelwch da, mae'n bynnu lythryn Y neu N i barhau arfyn o achub hwn. Felly dwi'n mynd i pwyso ar N ac wedyn pwyso ar iawn. Dyna ni, mae'n na'n dweud mae'n wedi achubwyd. Felly nawr os dwi'n yn gwacau y blwch destyn ac wedyn mae'n bynnu rhywbeth yn habnam fel hwn. Ac nawr os dwi'n pwyso ar y botwm VU, felly nawr mae gyda ni y deilog sydd yn arddangos gyda'r gweddill o'r dudalen wedi ei lliwyd hawyd yn mas, ac wedyn os ydyn eisiau i cau deilog, dwi'n gallu pwyso ar botwm close fan yma. Felly os ydyn eisiau i dachwelyd i'r testyn o blaen, dwi'n gallu pwyso ar botwm revert fel hwn, ac felly mae'n angen i mi i gadarnhau, felly dwi'n mynd i pwyso ar y lythryn Y, wedyn nawr mae'n dweud reverted. Felly yr un peth ar gyfer yr blwch destyn, er enghraifft os dwi'n eisiau i arbed ar gefn cymwysiad, dwi'n gallu pwyso ar y botwm backup fel hwn. Os dwi'n eisiau i edrych
arno, dwi'n gallu clicio ar y botwm i view fan hwn, a dyna ni. Ac wedyn, os dwi'n eisiau i dychwelyd, dwi'n gallu, enghraifft, pwyso ar botwm i revert fel hwn. A dyna ni. Felly nawr, os ydych clicio ar y cyntaf botwm i ymroi fel hwn, felly nawr mae'n arddangos geiriau Saesnig heb unrhyw geiriau Cymraeg. Felly oherwydd yn yr blwch ar gyfer geiriau Saesnig i'w anwybyddu, mae gyda ni geiriau fan yma, sef flying, mastering, men of thousands, truth work. Felly nawr os rydyn yn gwaghau y blwch hwn ac wedyn alfredig yr unffwythiant, sef clicio ar botwm i ymrhoi unwaith eto. Nawr mae gyda ni geiriau Cymraeg hefyd, ond ar gyfer geiriau fel truth, mae'r rhain wedi ei gerchwyd oddi wrth yr erfa newydd, mastery hefyd ac flying hefyd, ond ar gyfer gar mynloedd ac hefyd dynion, mae'r rhain wedi ei gerchwyd oddi wrth y prif erfa. Wedyn, os ydyn eisiau i ddewis geiriau Cymraeg, felly mae'n angen rhaid i ni i mynysodd yr unigolyn nod a tu flaen o'r air diweddwyd fel gwernedd fan yma, ac wedyn os ydyn eisiau i enghraifft dewis masterlaeth fel hwn, ac wedyn hedfan fel hwn, ac hefyd ar gyfer gwaith fel hwn. Ac wedyn nawr, rydyn ni'n gallu clicio ar yr botwm i ymroi, ac nawr mae gyda ni y destun sydd yn cynorthwyo gyda'r gyfeithydd i gyfeithio oddi wrth y Saesnig yr geiriau i mewn yn y Gymraeg, i mewn yn y lliw glas fan yma. Ac hefyd, os rydyn eisiau i parhau gyda'r cyfarweithio ar testunau ymlaen, felly rydyn yn gallu gwybod i mewn yn yr blwch testun igno neu anwybyddu i anwybyddu geiriau Saesnig men a thousands, oherwydd mae'n rhain yn rhy cyffredinol ac nid yn digon o brin i'w arddangos neu i gerchu manylion ar gyfer geiriau Cymraeg ar gyfer rhain, ac hefyd os ydyn eisiau i defnyddio neu ar y tro nesaf, os ydyn yn dod o hyd o'r un eriau Saesnig, ydyn yn gallu gerchu geiriau Cymraeg oddi wrth y rhestr oddi wrth yr erfa newydd. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo yn digon hir, ac hefyd dwi'n meddwl ydyn nhw wedi cyflawni yn digonol i'r arbed i'r cadw far leol ac hefyd i'r cadw far ar-lein neu angysbell ar gyfer ddau taflun fan yma. Mae gyda ni y ddau taflun gyntaf, sef trhelptxhtml, lle ydyn yn eisiau i achub yr newidadau i mewn yn taflun hwn i'r cadw far leol ac hefyd angysbell, ac hefyd yr un arall, taflun newydd gyda'r enw txutils.js, felly ydyn wedi hefyd yn datblygu sylweddol o codaddiad i mewn yn yr ffeil testun, neu i mewn yn y ffeil codaddiad gyda'r enw txutils.js, ac felly ydyn yn gallu achub y rhain hefyd i mewn yn y cadwfedd lleol ac hefyd angysbell. Felly anglyn ar y cyntaf yr taflun, sef y txutils.js, yn isod, ydyn yn gallu ymadael oddi wrth y ffeil hwn, fel hwn, ac wedyn nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn git reflog fel hwn, felly mae'r hwn yn arwyddocae i ni, a mae'r dillangad neu trafodaeth cyfredol ac efo taflun hwn ydyn ar y foment ar dydym 1, felly ydyn yn gallu ychwanegu dillangad newydd gyda'r rhif dillangad dydym 2, felly os ydyn yn rhedeg ag gorchymyn git status neu cyflwr fel hwn, felly mae'r hwn yn cadarnhau
ydyn wedi newid y txutils.js. Felly nawr, os ydyn yn gwirio y mae'r popeth sef y ffeiliau i mewn yn y peglach, i mewn yn y taflen yn hollol daclus. Felly ar ôl hynny ydyn i mewn yn y cyflwr yn barod i achub i mewn i'r cadwfedd. Felly, dyma'r cymwysiad o'r peglach ar gyfer y txutils.js. Felly, fan yma, mae'n popeth yn edrych yn daclus. Felly, nawr dwi'n gallu rhedeg y gorchymyn git add dot fel hwn, neu git ychwanegol dot fel hwn, ac wedyn nawr dwi'n gallu anrhymol newidiadau gyda'r gorchymyn git, ac wedyn commit, ac wedyn nawn m, ac wedyn y sylweb sef fi, dydym.dydym.2, ac wedyn y dyddiad heddiw sef 2024 mis Tachwedd, ac mae'r heddiw yr anfed ar hugain, ac wedyn ynglyn ar sylweb dwi'n gallu mewnbynnu rhywbeth fel ychwanegwyd y ffythynau prompt OK neu cymell OK neu iawn, get from lock store neu cachu oddi wrth yr stoffer leol, save to lock store neu achub i'r stoffer leol, group fel to list by key neu sypynnu gwerth i'r rhestr ar yr allwedd, ac wedyn sort unique neu yn didoli, ac wedyn i unigryw weddio, ac wedyn sort unique str neu yn didoli, ac wedyn unigreiddio ar y llinyn ac hefyd ar y dulliad, ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. A dyna ni, nawr dwi'n gallu ei wthio i fyny i'r cadwfar ar GitHub, sef trwy gyfnifio gorchymyn git push na mynd yw, ac wedyn origin neu gwiredyn, ac wedyn main, ac wedyn main neu prif fel hwn. A dyna ni, nawr os ydyn yn edrych ar yr cadwfar a GitHub, felly dyma'r taflen fan yma, felly ar gyfer y txutils.js, fan yn dweud mae'r hwn wedi ei ddiweddarwyd ddim ond yn 1 funud yn ôl, ac felly os ydyn yn clicio arno fe, felly ydyn yn gallu gweld y ffythynau newydd fel hwn. Ac wedyn, ar gyfer y taflen arall, sef trhelptxhtml, felly os ydyn yn edrych ar y plegall ar gyfer y taflen hwn, felly mae popeth yn edrych yn daclus yn ether i'r ffeiliau gyda'r oddodiad swap neu .sup, mae'r rhain yr ffeiliau cyfamserol ar gyfer yr cyddfannu o'r ddata oddi wrth yr adolygydd Vim. Felly dwi'n meddwl fe ddylent y rhain wedi ei anwybyddu mas imwn yn y gosodiadau ar gyfer y .git ignore neu .git anwybyddu. Felly os ydyn edrych imwn yn y .git ignore, felly mae'r hwn yn rhestru yr ffeiliau gyda'r oldodiad yn y patrwm Sereneg .swap neu sup. Felly mae'r hyn yn arddegau i mi, mae'n ydyn yn gallu blaendeithio i achub i'r cadwfar, oherwydd mae'r ffeiliau hyn wedi ei anwybyddu mas trwy'r gosodiadau i mewn yn y .git ignore fan yma. Felly gyda'r ffeiliau eraill i mewn yn yr un plegall, mae popeth yn edrych yn iawn. Felly ar y pwynt hwn dwi'n gallu enghraifft ymadael oddi wrth changelog.md fan yma, ac wedyn yn y unfodd oddi wrth yr ffeil eraill. Sef yr trhelptxhtml o'r hwn fan yma i arbed ac wedyn i ymadael fel hwn. Nawr os ydyn yn edrych ar y plegall, mae'r popeth yn edrych yn berffaith. Felly nawr ydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn git add dot fel hwn
neu yn hytrach os ydyn unwaith eto yn alagor y changelog.md. Wedyn nawr, ynglyn ar y sylweb ar gyfer y dillangad hwn, ydyn yn gallu ysodi y dyddiad i fod heddiw yr arfer ar 20 o fis Tachwedd. Felly, ar gyfer y sylweb, ar gyfer y dillangad 3, dyn wedi ychwanegu y disgrifiad mae'r dillangad hwn yn gynnwys yr cysrychau neu yr rheolau ar gyfer dudalen yn ychwanegol gyda'r datbryfodiadau ac hefyd y swyddogaethau newydd berthnasol i'r arbed ar gefn o data ac yn defnyddio erfa newydd lle mae'r eriau Saesnig yn bodoli. Felly dwi'n gallu copio neu deblygu yr holl llinell hon i mewn yn docket fodd fel hwn. Felly, fan yma, dyn wedi gludo yr data wedi ei deiblygwyd i mewn yn y docket fodd ac wedi ei gludo i mewn yn y notepad fan yma. Felly, pan da chi'n gweld oherwydd yn defnyddio y T-marks, roedd data wedi ei copio i mewn yn docket fodd yn cynnwys yr data oddi wrth yr panel arall ar y ochr chwith. Felly, dwi'n yn gallu adolygu yr llinell hwn fel trwy delay yr geiriau sydd yn anghywir neu angenrheidiol fel hwn. Ac wedyn dwi'n gallu copio y llinell hwn i mewn yn docket fodd fel hwn. Ac wedyn dwi'n gallu ymadael oddi wrth y ffeil hwn ar ôl achub ac wedyn ymadael ac wedyn dwi'n gallu rhedeg y gorchymyn git add dot fel hwn ac wedyn git commit namin m ac wedyn na dwi'n gallu gludo mewn yr data'r deiblygwyd i mewn yn y docket fodd fel hwn ac wedyn i ychwanegu yr cae dwbl diwrnod fel hwn ar gyfer y sylweb ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn ac na dwi'n gallu rhedeg y gorchymyn git push neu wthio namin ac wedyn origin neu wreddyn ac wedyn main neu prif ac wedyn i wthio i fyny i'r cadw far angsbell trwy pwyso ar y botwm dodiad. Dyna ni, nawr os ydyn unwaith eto yn morlleio i'r cadw far hynny ar GitHub, sef tr, wedyn helptxhtml fel hwn. Nawr maen nhw'n dweud gyda'r tr helptx.html maen nhw'n wedi dwedarwyd dim ond nawr ac hefyd yr un peth ar gyfer changelog.md. Felly nawr os ydyn yn clicio ar tr helptx.html felly fan yma mae gyda ni ffythiannau newydd fel backup ac hefyd view backup ac yn y blaen ac hefyd os ydyn yn dychwelyd i'r tudalen o blaen ac wedyn clicio ar y changelog.md nawr mae gyda ni dillangiad fan yma gyda'r rhif 3 gyda'r disgrifiad hefyd. Felly, ynglyn ar troedfan nesaf, dwi'n meddwl mae'n arnaid i mi i defnyddio y cymwysiad hwn. Felly, dwi'n mynd i deblygu neu copio codtaddiad oddi wrth fy gyfrifiadur leol i'm ffôn symudol a wedyn i defnyddio hynny ar fy ffôn symudol gyda'r app gyda'r enw simple HTTP server neu yr gwenydd HTTP syml nid ar gyfer defnyddiad o personaidd gyda'r nawddwr ac hefyd yr gwenydd gyda'r y client ac hefyd y gwenydd ond oherwydd ydyn yn galw ar ffeilau JavaScript yn allan i'r
fel HTML, felly ar gyfer y llwyfan o Android, mae angen rhaid i ni i redeg hynny ar y gwenydd, oherwydd dwi'n meddwl ar yn gallu redeg hynny fel tudalen HTML neu ffailau HTML yn unigolion, ond os ydyn eisiau i galw ar yr ffailau allanol, felly ar y Android mae angen rhaid i ni ar y foment i defnyddio rhyw fath o gwenydd fel yr simple HTTP server. Ar y llwyfannau eraill fel Linux, Windows ac hefyd dwi'n dyfalu Mac OS, nid ydy'r un sefyllfa yn bodoli ar yn gallu rhedeg yr ffeil HTML gyda'r ffeilau JavaScript allanol heb angen i rhedeg hynny i mewn yn y gwenydd. Felly, dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am y gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darllen ddefnyddiol. Peidiwch ag anghofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.